Cov phooj ywg na, hnub no tuaj txog chaw ua dos lawm na, kuv ua video rau peb sawv daws tau saib. Ob tug niam tij no los nws tuaj ua thiab na. Nws tsis yog Hmoob, nws yog Mam los lawv hu tias Mab Noog los lawv hu tias Mab na, ib txhia Hmoob ces lawv muab hu Mab no. Khwv khwv kawg nkaus. Hnub no dos tsis tshua zoo lawm na, leej twg los tsis xav tuaj ntxov li. Txhua txhia hnub yog dos zoo zoo ces tav tsam no ces lawv twb sawv puv tag. Sau hais tsis le xyoov thiab. Mấy giờ rồi? 7, 8 giờ làm cái gì á? Sớm mà đâu có đuổi kịp được em. Quay video hả? Ờ. Cov no nws nyob nws lub caj dab tsheb os. Hnub no sawv ntxov yuav mus ua dos na. Khwv kawg nkaus, ua peb Hmoob ua neej nyob tsis khwv tsis tau noj na, yuav tsum tau mus khwv. Dos tsis zoo thiab mas yog laj laj nrog lawv hais lus li. Hnub no mus saib lawv ua dos na. Hnub no cov dos ces tsis zoo li, kuv coj peb mus saib cov dos peb ua ib hnub. Kuv ces kuv nyuam qhuav tuaj tau ob nyuag peb hnub plaub hnub, hnub no thiab tau tsib hnub. Kuv ua tsis tau dos li na, kuv ua tsis tau nto 200 txheeb kiag li mas kuv tsis xav ua li na. Tiam sis ntawm no yog yus lub ncauj yuav noj, yus txoj kev hluas, kawg yuav tsum tau mus xwb, tsis mus tsis tag na. Kuv niam ntxawm no nws twb tuaj ua lawm na. Ob tug no yog tuaj ua, lawv tuaj ua lom zem kawg nkaus, tiam sis yus ua tsis tau noj ces yus lub siab lub ntsws tsis tshua xav ua pes tsawg. Kav liam os, ntawm tej teb chaws no tiag tiag. Tab nram nram no tsam tab tom ua ib co mos mos na. Ntawm no yog ib ob lub hlis xwb ces lawv yeej ua li ntag. Nej mam nyob zoo na. Kuv tsis muaj sij hawm lawm, kuv yuav mus ua dos tsam kuv tsis tau noj. Mus tso ib pliag rau nej saib xwb ces kuv yuav mus na. Ob tug niam ntxawm lawv tsis tau tuaj. Peb Hmoob coob coob ua dag ua zog, lawv tuaj ua dos coob heev rau lub teb chaws no na, tiam sis mas mus ib dua ib dua, ib pawg ib pawg mas lawv mus nyias ua nyias qhov, nyias muaj nyias tham nyias tswv ua na, lam ua xwb os. Ib hnub yus ua dos xwb ces tsis tau li na. Yog tias nej leej twg muaj kev txawj kev ntse, paub ua lag ua luam no, thov nej ho qhia coj kuv mus ua thiab cov kwv tij thiab cov phooj ywg. Cov niam kawg nkaus li os, thov nej saib pom kuv cov video, thov nej ho txhawb nqa kuv thiab nawb. Khwv kawg nkaus, hnub no kuv tsis tau tsom kuv rau nej saib li yom. Kuv twb tsom ib zaug rau nej saib lawm. Kuv ho yuav tsom kuv rau nej saib os. Tsis zoo nraug li, lam tsom ua si.